Id mubarok dewa jaiz asé ki na? রোজা রেখে স্ত্রীর বুকে মুখে চুমু খাওয়া এবং লজ্জাস্থানে হাত দেওয়া জায়েজ আছে কি না? Ruza rakí boure ador gorónor ejazot asé né náki nái? Idor somoi manúic óile ekzon arekzonore Id mubarok de. Asóle yián hotótuku jaiz? Añára bohút somoi fúni yián bedaat, erimma kissú fúni. Yiánore asóle foroz buli mone gorón, yiánore wajib buli mone gorón, erimma baddótamulok mone gorón, yián asóle bedaat. Tar mani bola zuri hámaha gorá foribó, noóile guccá ói zargói, Id mubarok nodedde óile guccá ói zargói. Erimma ódde óile tohón bedaati ói zaibói. Asólote yián to erimma ebadot no. Id mubarok mani mubarokmoi Id, borkot wala Id. E Id tuáñlla buli borkot ók, añálla borkot ók. Yián hadis duarao ekটু proman asé. Zemon Arob decór modde ehóno rewaj asé, "تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال." Allah taala onorár ebong añárár nek amolore Allah taala kobul gorouk. Amale salihatore Allah kobul gorouk. Yiáno ek dóronor Id mubarok zana diyé ziya. Tóile sábabik zodi honikka honikkare dekíyore Id mubarok en hoódde óile, tar yián eto beci marattok oforad noó. Yiánor onumoti asé córiya distite. Bedaat hoóñtte ói zaibói, yiánore lazem banai loile, foroz banai loile, tohón bedaat ói zargói. Nohoile guccá ói zargói, Id mubarok nodile mon hóraf gorér, tohón bedaator dige zaibói. Sábabik Id mubarok borkotor ikká, tuáñre Idor din borkot douk, Romzanor borkot Allah douk, añáre douk, e niyote zodi Id mubarok hoó, taile ejazot asé, rewaj banai nofélaiba. Yián ekkán rosom banai nofélaiba, foroz zinis, wajibi zinis banai nofélaide óile tohón ejazot asé, ejazot borong mustahab leikké kitabor bútore. Fotowa Camit hotá yián tuli dóijje. নারীরা রোজা রেখে মার্কেটে মার্কেটে গিয়ে কাপড় কিনতে পারবে কি না? Idanin prai zagar modde kissú obosta añára dekír, emon hono bazar nái ze bazaror modde maiyafuaindor burká dahá no zadde ba beforda, fordar cóhit beforda ittadi maiyafual marketor modde, marketot dhukile one eçe maiyafual onor gaat bazibo de emne emne, onottú corom lagibo, lojja lagibo. Háre afsus! Allah pak Robbul Alamin Kurane Kerimor modde maiyafualore górot tákibolla hoiye, "وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى." Jahiliyotor zomanar moto beforda ói maiyafua zeno baire no ói, góror bútore tákibolla hókum diye de Allah taala. Maiyafuar están góror bútore, namazor están góror bútore. Namaz góror bútore foilleyó Allah taala mosjidot zai namaz foille ze sóab, ói sóabor malik banaibo, alhamdulillah. Taile e Kurane Kerimor ayat to aró bohú asé, añí onorare short kissút buzair. E Kurane Kerimor ayatore samne dile maiyafua honodin marketing goitto kibábe zaibo? Cami asé, bái asé, baf asé, tarare diyore one Romodánul Mubarakot ba ze hono somoi, ze hono Idor somoi onottún hooror proyozon óiye, taile one onor attiyo sozon ba onor baf báiyain zará asé, camire diyore one hoor kiniba. Bohú nekkar, dindar, porhézgar ókkol ehóno zibito asé, zará tarár bibiyaindore, maiyafualore honodin bazaror muk saito no de, alhamdulillah. Ekmatro cami tar sób kissú furon goré, alhamdulillah. Emon duniyar modde maiyafual asé, tóile ítara faille añára kene faittám? Tóile añára zaiká farir bazaror modde, añárar bútore tokwa nái, bói biti nái, Allar dhor nái. Iún ehóno buzá no zaile, dui sókku bondó ónor fore buzánot aibó, añí bazarot zai marketing goijjí de, iúnor gunáye zodi añáttu jahannamot za fore, moidane hácoror modde zolat táka fore, taile ettú boro háraf nosib ar ki óit fare? E harone dustó ahbab ól, maiyafua marketing goitto zon un najayez. Bohú haron asé. Furúc ólor gaar modde dákka hár. Íbar nozor furúc ólor dige zar, furúcor nozor íbar dige zar, ín beggún háram noó? لعن الله الناظر والمنظور إليه. Sóiya ar zar harone saá giyé, dunú zonoré Allah taala laánot ók en hoódde, nauzubillah. Allah laánot gorér manúic ínoré. Eto boro gunáir modde oncógrohón onor maiyaré di one goráiban. Marketing goráite onor fúañra loi zon ba one ítararé eka sári don, yián boro ekkán kobira guná. Allah pitibir manúicoré e kobira gunáttun Allah taala hefazot formok. Hé, bazarot zaiyóre maiyafuainde marketing gorónottún beforda óiyore Allah taala hefazot formok. Ar fordar sáte zaileyó marketor ze obosta, gunáttu basibar honó suzuk nái. Allah hefazot formok, amin. Erfore 2 nombor procno, nari ókkole zodi, maiyafuale ruza rakí zodi Diner belai macík ói giyé, háis óiye, rokto aiyér. Macíkor rokto ba nefasor rokto, bacca óile ze rokto. E roktor harone itarar ruza báñgi zaibo. Córiyote onumoti diyé, macík somporke Ammazan Aisha Siddika rodiyallahu taala anhar ekkán hádis asé. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحيض: هذا شيء كتبه الله على بنات آدم. Yián ekkán jinis maiyafua ókkololla Allah pak Robbul Alamin tokdiror modde leikké, Hozorote Adom alaihissalatu wassalamor bongcór maiyafuain ókkololla. Tar mani Adom alaihissalatu wassalamor fuain suain mani to añára. To añárar bútore maiyafuain zati zun asé, e maiyafua ókkololla buli yián ekkán Allah tokdiror leikké de, yián ekkán Allah taalar kudurotor maddome macík ziyán ó yián. Yiánolla naras ónor honó kessú nái, yián Allar hókum. Ruzar mazé ruza rakí no failleyó, ruza zehétu báñgi zaibo, háis aiyonor fuare fuare, ruzar fore rakíleyó Allah taala íbare forifurno sóab dibo, ruzar fore kaza gorí dile sóabottu homi no goríbo, incáallah. Imam Nawawi rahimahullahu taala alai yiántu ekkán kúb cúndor ekkán biclecón goijjé. أي إنه عام في جميع بنات آدم. Iín Hozorote Adom alaihissalatu wassalamor zedún maiyafuain ókkol añára foijjonto asé, beggúnolla buliyóre, beggúnolla hókum yián. E hotálla muhtaram dustó ahbab ól, ruza raká obostá zodi háis aiccé de óile, nefas aiccé de óile, macík óiye de óile, ruza songe songe báñgi zaiboi. Tóile íba háit faribó né? Há, córiyote onumoti diyé, íba rugi ehón, ocústo, íbar háibar ejazot asé, íba háit faribó. Kintu háis aiccíl de yíanolla, rokto zar de yíanolla ruza rakí no fare. Diner belai hótat gorí dehá zar de ki rokto bondó ói giyé, bála ói giyé, foriskar ói giyé. Tahále íbar háit faittó no, azinna foijjonto ruzadaror moto gorí tákon foribó. Kiyá, ehón foriskar óiye de tolla. Íbat háito hoiyé de, onumoti diyé de, íba ocústo de tolla, rugi de tolla, íbare háibar ejazot diyé. Ar íba nafaki obostái, ruza to fobitro, ruza foriskar, ruza rakár moto goríyore foriskar maincór moto gorí tákon nano nazayes. Kiyá, íba ehón oforiskar óiye de tolla, nafak óiye de tolla. Aró bohú haron asé. Tóile ruza raká obostái macík óile, háis óile ruza báñgi zaiboi. Íba ruzar fore ruza uwá kaza gorí dibo, e mac fore. Erfore e somporke aró bohú dalail asé. Añára lamba no gorír, Marakiul Falaher moddeyó unor dolil asé, bibinno fatuwar kitab, Tahawi Corifer moddeyó unor dolil ókkol asé. Añára bibinno kitab kúlile dolil dekíyum. Acá gorí de ettuku buzít fariyum. Erfore 3 nombor, ruza reké istirir muké, buke sumon káwa, bibire ador gorá, tar istirire muhábbot gorónor onumoti córiyote diyé asé, borong aró sóab. Bibire muhábbotor nozorot takon sódkar sóab hoddé no né? Tahále Romodánul Mubarokor modde zodi ekbar muhábbotor nozorot takai, muhábbotor nozorot zodi esposto gorí, ador, doya, muhábbot, sumon kái, tahále eke e nofol ebadot forozor somotullo, forozor soman sóab dibo, alhamdulillah. Sei hísabe tar istirire, bouwore muhábbot gorá zai, tobe kintu kontrolot rakán foribo, nizere nize kabu raká, kabu gorí zanon foribo. Nizere nize cókti domon gorí zana foribo. Nizor istirire muhábbot, bálobaca deháite zai zodi, onottu zodi gunár modde cámil on, ruza bongo ói zagói de, imma haron ói zagói dile, tóile basi tákiban. Ruza rakí Rosulullah sallallahu alaihi wasallam o amma zan Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anhar hadis onuzai nizor istirire sumu diyé de muhábbotor nozore, yiánor dolil asé. Yián halali jinis, ejazot asé. Ruza raká obostái nizor istirire muhábbot gorón, bálobaca dahán jaiz asé. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبل وهو صائم. Rosul sallallahu alaihi wasallam ruza raká obostái sumun diyé muhábbotor nozore nizor istiri bibigonore, amma zan hozrotgonore, yián hadis dara proman asé. Tahále Rosulor e hadisore samne dile tar istirire muhábbot, bálobaca dahánor ejazot, onumoti asé. Hé, sumu háwa, tar bukottún, mukottún muhábbot gorónor onumoti asé. Tobe kintu muhábbot goitté zai onor feçor bútore one kessú golai faittá no. Gal diyóre zodi bútore feç borabor kessú za, ruza báñgi zaibo. Erfore zaiyóre one istirir ze honó córiler ze honó jisimor modde hát dito zai zodi, onottú zodi mon háraf ói giyé, bibilla ham bistori gorón nan, onottú baiddó ói zargói, bolazuri gorá ói zargói, érimma zodi uttezito ói giyón goi de, tóile yián ek dóronor gunár dike dafito ói zaibói. Eéñtte ar maiyafua morotfua niz ekzon arekzonoré kabu gorí nofaribán, kontúlot rakí nofaribán, gunár modde oncógrohón gorá foribó, érimma gorí ador gorá nozaibó. Kontúlot zeno raká za, nizor cókti zeno domon gorá za, etótuku címaboddó rakí, címar bútore ador maya muhábbot gorónor ejazot asé. Emón zaga di hát nodiyum, ze zaga di hát dile onottún guná goríbolla bóli bolazuri mone hoó, yián basi tákiyum. Bad baki nize nize zodi one kabu gorí faron dóile beggún onumoti asé, ejazot asé, sóab asé. Erfore zakat ebong fitra mujahid ókkolore diya zaibo né náki nozaibó? Kúb cúndor procno, sual. Dekón, Kuráne Kerimor modde zakat somporke, zakat, إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله. E ayat duara prai ancto kisimma zakator mosrof dahá zar. Ancto kisimma zagar modde manúicore zakat dewa za. Zodiyo kissú kissú zaga monsuk óiye, ar kissú ehónor zomanar modde faa noza, añára sadaron buzí de zakat madrasa wala aiccé dóile, madrasar modde zodi zakat fand táke dóile, tóile madrasa walar hátor modde añí zakator thiañ didde yián hoiyóre lekí diyum. Zakat fand ere leká asé rocid boiyor modde. Sóhi torikale honó alem, hókkani alem zodi sóhi zagattú zodi aiccé dóile, faiyé dóile, tóile molana sáb íbar hátor modde zakator thiañ donor ejazot asé. Íbare hoibán de iín zakator thiañ, íba zeno thukai rakít fare. Añára sábabik mosóid madrasar modde zakator thiañ adai gorí, zakator fand asé en hoilé, zakator thiañ hóros gorónor zaga asé en hoilé añára zakator thiañ di táki. Tobe kintu honó mujahid zodi endilla sóhi torikale zodi jihad gorédde zodi sóhi torika zodi faa giyé dóile, sóhi torika loiyóre sóhi rasta di zodi jihad gorédde mujahidor dol faa giyé, mujahid faa giyé dóile, sóru saman kinibálla, íbar solafiralla ere jihador moidanor modde za za zorurot lage iín furaibálla, iín mithaibálla, sóhi torika loi mujahid faa giyé dóile, íbare zakator thiañ, fitrar thiañ adai gorá za. Zakator thiañ zare diya za, fitrar thiañ yó íbare diya za. Tóile sóhi torikale mujahid, onor dane bane zodi onor sóhi torikale mujahid dekón dóile, Afganistanor mujahidor moto, táhole mujahid ókkolore yó zakator thiañ donor ejazot asé. Durrul Muhtar, Háciya Ibne Abidin Roddul Muhtaror modde yó, Kitabuz Zakator modde, Babu Masrofiz Zakator modde ainné. Toi añára kitab kúlile aró bibinno dolil adilla ókkol sámne foribó, añí onorar sámne lamba nogorí. Attiyo sózonoré zakat ebong fitrar thiañ diya zaibo né? Yián kúb kintu dami procno. Bohú manúic ókkol asé zakator thiañ fuasáre diyé, maa baf gorib, dada dadi nana nani gorib, egana guccí dane bane gorib, báiyain gorib, fuain gorib, bou gorib, ezon arzonor zakat. Ya Allah, zakat kúb mulloban ekkán sodka, dami sodka. Manúic ókkolor cómpot forickar goré, afot bala musibot dur goré, gorib ókkolor mukór mazé háñci fuça bout boro ekkán sóabor ham. Yián zimmadari yó, zakat nododde óile ki waid ókkol asé añára zani yó. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. E ayator sámne dile zakator waid zodi zana táke dóile, añára honódin zakat nodiyóre notákiyum. Zakat dito gorib manúic notákito acefacé. Kintu añára zakat adai nogorí. Muhtaram dustó ahbab ól, zakat adai goillé yó añára thík rasta saiyóre zakat adai goijjóm. Zeno añár zakattú edún hoctho gorí didde, añár rotor hámaiya fucáttun añí zakat adai gorídde, Allaye dito hoiyé de, Allar hókum man adai gorídde, sóhi rasta loi zakattán zeno sóhi torika loi adai ó. Maa de baba, dada dadi, nana nanire zakat dile zakat adai noóibo. Asol ar fora. Añí zaráttun ói aiccí, maa baf, ítara zaráttun ói aiccé, dada dadi, nana nani, mani añár or mikkágin, ítarare zakat didde óile zakat sóhi noóibo. Erfore zaire añáttu ziín neillé, añár fuain cúain, nati, cúti, luti, futi, añáttun ziín neillé, añár fuain cúain añáttu neillé. Añára bibi, zamai edde bout dormiyanottú neillé diya, Allar hókume. Ítarattú ziín neillé, ítarattú ziín neillé, tar mani fuzzíain, nati, futi, cúti, luti, emmikká zuún giyé, únore zakat dile zakat sóhi noóibo. Añí ziínottú ói aiccí, añáttu ziín óiye, íinoré zakat dile zakat sóhi noóibo. Tóile ebar buzí tákile hoón, maaré zakat dile adai óibo né noóibo? Baforé zakat dile adai óibo né noóibo? Dadaré dadiré, nanaré naniré, uhúm, zakat adai noóibo. Íinottú aññí óiye cidetolla. Íin asól. Ar fora, ziín añáttu óiye, fuain cúain, zakat dile sóhi noóibo. Nati, cúti, luti, gorib, óma, zakat dile sóhi noóibo. Kiyá? Córiyotor masala onuzai ei dui zatiyo jinícoré zakat dile zakat sóhi noóibo. Aró boóut kisím ókkol asé, zemon zibá zakat fóros óiye, íbaré zakat dile zakat sóhi noó, kiyá íba zakat hái nofaribó. Etollá. Husúsan zehétu sual goijjé dé ze attiyo sózonor bútore haré haré zakat dile sóhi óibo, haré dile sóhi noóibo. Hé, attiyo sózonor bútore onor bái asé, báiyottú one noó, báiyo onottú noó. Tóile ei dui kisímor bútore nái. Tuañgoró noó, mani zakat fóros óiye dé endilla noó dé óile bái gorib, bóin gorib, báina gorib, báifut gorib, bóinfut gorib. Tóile íbar noó, íbar sílsila arekkán. One zaráttu óiye cóo íin noó, ziín onottú óiye íin ó noó. Bái dáikka giyé dé. Tóile báiyoré zakat dit faribán. Bóinoré zakat dit faribán. Báifut, bóinfut, bána bániyain, íinoré zakat dit faribán. Zodi zakat hoónor mustahík ódde óile. Kúb kéyal goríban, incáallah. Husúsan ei bicói loiyóre Badaye Sanayer moiddé yó boóut lamba alosona goijjé. Toi éçe kessú usúl ó batai diyé, walidain, dada dadi, nana nani, furu, aulad, ziín nosól onuzai ítararé zakat dile zakat ki noóibo dé, sóhi noóibo. Erfore zaiyóre, husúsan éçe kessú dolil ó diyé, aññí onorár cámne lomba nogorír, ويجوز دفع الزكاة إلى من سوى الوالدين والمولودين من الأقارب ومن الإخوة والأخوات وغيرهم لانقطاع منافع الأملاك بينهم. E dolil bíttik diyé. Erfore zaiyóre 7 nombor, ruza raká obostát dhaibetis test gorá zai né náki nozai? Ruza rakí boóut maincé fecár mafe, rokto loó, dhaibetis test goríbar somot rokto loó, erfore rokto de, manúicoré rokto don, rokto loon, injekcon don, iínor ejazot asé. Iínor duara ruza nobáñgibo. Iín rogot fore dé. Iín háiddo nalir mazé foriyóre, demakot edde, háiddo nalir bútore añtir mazé fore dé noó. Injekcon. Iín rok diyóre sole dé. E haróne dhaibetis test gorá zaibou, ar fecár test gorá zaibou, rokto diya zaibou, rokto luwa zaibou, ar injekcon ó diya zaibou. Emon injekcon ba emon selen diya no zaibou, ziín dile demakot foóñse, ziín dile añtit foóñse, háiddo nalit zaiyóre foóñse, endilla gín diya no za dé. Bad baki gín sábabik, samor uore ziín injekcon ba rogor uore de, iín diya zaibou. Fotuwaye Rohimiyar moiddé yó iínor esposto dalail ókkol ainné, añára kitab kúlile beggún dekíyum, aññí onorár cámne lamba nogorír, incáallah. Ar ruza raká obostát kintu ekkán jiníc kéyal rakíban, bohú háfani biyaraimma, osustó, niccác boro, buke cómocca, uné kissú kissú manúic ókkole ges loi, zibá ges, ibá kintu onumoti nái, ejazot nái. Haron ibá batac bútore dhukadde, especial dhukani faa zar. Tóile hoekkán nali diyóre dhukani faa zar dé óile sairgán nali di ruza báñgi zagói. Ér bútore ekkán ó kontho nali, gola diyóre, muk diyóre zodi kessú dhukadde óile ruza báñgi zaiboi. Tar moiddé ges, Romzanor moiddé zodi ruzadar osustó dé óile ges zibá loi, ibár harone ruza bongo ói zaiboi. Ibáttu basi tákiban, incáallah. Zikir goríban dinor belai, Allaye e ges maronottún Allah taala hefazot formaibo, incáallah. Erfore zaiyóre 8 nombor, ruzar tarabi fore na, tar hókum ki? Ruzadar tarabi fore na, tar hókum ki? Ruza raikké, kintu tarabir nomaz no fore, bohú manúic ól asé. Ruza kintu no sáre. Ruza no sáre, kintu tarabir nomaz no fore. Emon bodkar manúic asé. Ruza óile sunnote muakkada, tarabi óile sunnote muakkada, ruza foroz. التراويح سنة مؤكدة لمواظبة الخلفاء الراشدين للرجال والنساء إجماعا. Maiyafuallá yó morotfuallá yó tarabi sunnote muakkada. Morotfuainde jamator sáte foribó, maiyafuallá góror mazé foribó tarabir nomaz. Maiyafuallá yó maf nái, morotfuallá yó maf nái, tarabir nomaz sunnote muakkada. Sunnote muakkada zodi erimma sári dedde óile boro gunágar óibo. Zani fúni zodi sunnote muakkada sári dedde óile gunágar óibo. E guná yíane aste aste onore hono hono cómoi boro gunár mazé cámil goráibo, nauzubillahi min zalik. Zodiyo ruza alada ebadot, nomaz alada ebadot, tarabi alada ebadot. Ruza rakédde óile ruza sóhi ói zaiboi. Kintu tarabi sári dedde yíanor harone íba sunnote muakkada sári dile ze fasek bodkar gunágar bondar hotá hoiyé, e gunágar bondar lesthír mazé íbar nam uçí zaiboi, íba uggúa gunágar bonda óibo. Allah añára beggúnore tarabir nomás adai goríbolla, Romodánul Mubarok eto dami mousóm, tarabir nomásottún, tarabir nomás adai nogoríyoré basi tákonottún Allah añáráre hefazot formók, tarabir nomásore hámicá foribólla Allah toufik nosib formók. Zodiyó ruza sóhi ói zaiboi tarabi nofoillé. Erfore zaiyóre koyek rakát roye gese, koyek rakát táigiyoi, nomás loon nofadir, ecár nomás ekthú fore aiccé. Kintu tarabi íba foroz nomás zehetu age forá forer, fáñt gorí tarabi mazé córik óile ham noór kiyá? Tarabi óile badal ecá. Foroz nomásor fore ná tarabi aiyér dé. Ehón foroz nomás ehón aiccé de íba nomás loon nofaicé age, ecár nomás fori diya foribó. Sunnoti dui rakát fori di, tarfore tarabi dóriba. Dehá zar de ki tarabi hoek rakát giyói. Erfore añáttu óiye de añc rakát ba 16 rakát ba 12 rakát tarabi, hoek rakát loon nofai dibo. Kintu imam sáb bitoror nomásor Allahu Akbar hoiyóre tokbir hoór. Ehón ki añí bitoror nomásor córik óiyum, náki age añár tarabi gín añí fori diyum, hoek rakát loon nofai diyum? Córiyot dristhi di, فلو فاته بعضها وقام الإمام إلى الوتر أوتر معه. Córiyotor masala, zodi hoek rakát loot nofaileyó, imam sábe zodi bitoror nomásor zodi niyot bañdé dé óile jomator sáte, táile أوتر معه. Imam sábor fore tuñíyo bitoror nomásor niyot bañdí felaiba, bitoror nomás jomator sáte adai goríba. Bad baki tarabi táigiyé de ín fore fori dit faribá. Bitoror nomás fori baade ekthú fore fori dit faribá, osubida nai. Erfore 10 nombor, রোজা রেখে গার্লফ্রেন্ডের সাথে কথা বলা যাবে কিনা? Bohút dustó ahbab ókkol asé, zuan ókkol asé, ruza raká obostái bibinno manúic ókkolor sáte hotábarta hoó, tar modde maiyafua ókkolor sáte oboido rasta di hotá hoó, garlfrendor sáte hotá hoó. Are, asóli garlfrendor sáte hotá hoibán, tar mane onor istirir sónge hotá hoibán. Hotá hár loi hoón? Añár bandóbir loi hoó, bandóbi hoón, añár bibi. Pitibir zominor sobsaite boro bandóbi óilde añár istiri, onor istiri. Boido rasta di hotá hoibán. Biya cádi no goille, biya cádir program salai zaiban, pozicon salaiban. Kintu oboido rasta di neká bihín, akdó bihín, neká goron sára maiyafuar loi hotá hoódde óile un oboido rastai zaiboi, nazaiz rastai zaiboi. Ruza raká obostái zodi erimma nazaiz hazor modde hotábatta hoór, emon hotá ze hotár harone ekzon to ekzonor foti muhábbot bálobacá barer, nekár age dehá sakkí goríbar cúzuk ór, ekzone ekzonor sáte dehá sakkí goríbolla toiyar ói zargói. Ratiya dehá goríbolla, sákkat óibolla toiyar ói zargói. Ói garlfrendor sáte oboido rasta di hotá hoónor harone. Tóile ín nazaiz. Otóba eén hotá ze hotáye nazaiz ekkán tani ane, háram jinis ekkán tani aner. Tóile yián oboicói ruzallai hótigor. Ruza raká obostái erimma zodi añára nazaiz torikale garlfrendor sáte zodi háraf rasta, háraf kissú hotábatta hoói, ze hotáye arekkán gunár mikká dáfito gore, monore tani loiza, oboicói yiánor harone ruzar sóabor mazé homti ói zaibo. Oboicói. Hádisor modde asé, ruza façe. Ruza keéne façe? Ruza oboido kissú ham goille, muk diyóre asar asoron háraf bebohár goille ruza fatala ó, ruza façe. Tar mane ruzar sóab homi zagói. Tóile e zatiyo hotáttun, garlfrendor sáte e zatiyo hotáttu basi tákiyum, ze hotá hoile gunár dike dáfito ba oboido rasta di maiyafuar lóti mobailor modde hotá hoónor ejazot nai, zorurot sára. Zorurot tákile faribán. Erfore zai, tóile ruza thík tákibo, ruzar sóab homi zaibo de. Ruzar foroz adai óibo, sóab homi zaibo. Oboido rasta di zodi maiyafuaindor loi hotá hoiyé de óile, muk di kissú háraf cóbdo bebohár gore ba nazaiz cóbdo bebohár gore, inor harone. Erfore zaiyóre arekkán kúb guruttofurno masala, জেনে বুঝে হারাম ইনকামকারীর ইফতার খাওয়া যাবে কিনা? Yián céc masala. Kúb gurutto sóhokare fúnibolla cesta gorí. Bortoman cómoi bohú manúic yaba bebsayi ba hárami bebsayi oboido rasta di foicá inkam gore, kintu mosjidor modde sona budor bosta uggúa de de maincé boi no faribán. Emon dan goríbo, íbar hótom fora dekíle, ki hoó de íbar, ki hoó de waz fora dekíle uggúa tamacá hotá. Zibáttu foicá beci, oboido rasta di íbar hángama aró beci. Muhtaram dustó ahbab, guccá no óiyo, masala zani rakíban. Osubida ki asé? Añí háram inkamkari, gunágar bonda, kintu toubar doroza ehóno kúla asé. Allar hañsé maf sailé Allah maf goré. Háram ziín inkam goijjí, íin añí Allar rastar mazé sóabor niyot gorón sára de félai dile, Allaye niyot goillé ze sóab, e sóabor malik banaibo, incáallah. Tóile ehón hotá edde, háram inkamkari zodi iftaror dawot diyé de óile, iftaror zodi añáre zodi dawot diyé de óile, ehón añí iftar hái faijjum náki no faijjum? Mosjidor mazé iftaror bosta dhúkai di añí iftar gorí faijjum náki no faijjum? Añí zani íbar inkam totally háram, cúru céc háram inkam, íbar inkam ín. Tóile añí keéngorí iftar goijjum, keéngorí ruza dóijjum, íbar ín jiníc ín loiyóre córiyote ekkán jiníc añí edde onoré cíkka diyum. Asóle Kuráne Kerimor mikká saileyó Allah taala hoiyé de hálal jiníc háibolla, يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا. يا أيها الناس كلوا من طيبات ما رزقناكم. Kuráne Kerimor modde cómosto nobi ólore hétab goijjé, ar cómosto pitibir manúic ókkolore hétab goijjé hálal jiníc háibolla. Hálal jiníc háile Allar cúkuriya ontorottú neile, ebadot, nek amol goríbolla cúzuk ó. واعملوا صالحا, erfore nek amol goríbar hotá hoiyé, tóile nek amol gorá loiyóre hálal jiníc loiyóre connection asé, háramittú basa foribó. Tóile muhtaram dustó ahbab ól, ruza raká obostát zodi hono manúic zodi háram inkam di de zodi dawot de, tahále onottú zana asé de íbar totally inkam háram. Ére hono hálal misrito nái. Íbar cúru céc inkam, íbattú hono hálali foicá nái. Beggún hárami thiañ loiyóre íba ruzar dawot diyé de, iftarir dawot diyé de, sehérir dawot diyé de, iftarir bosta diyé, sóna fuçar bosta diyé. Tóile íbar iftar ín hoónor ejazot nái. Íbar iftar mosjid madrasar mazé loonor ejazot nái. Zará daittocíl asé, zimmadar hózorot ókkol, íbattú inkam ín bade ar hálal inkam no táke de óile, sorasori beggún háram inkam ó de óile, e háram inkam yían onottú zanaiyó táke de óile, tóile one íbar sóna fuç mosjidot loi no faribán. Imamotir daitto onuzai onottú yían daitto bohón gorá foribó. Sordar, somazor zimmadar, sábabik háram inkamor sóna fuçor bosta onor mosjidor mazé one dile kiyamotor moidane Allah onoré dóribo. Kintu córiyote ekkán usul raikké, cubhatus cubha hoiyóre, fukahaye keram ókkole buzíbo, zar inkamor modde hálal edde háram misrito asé. Tóile hálal edde háram misrito táke de óile, miyaiya zuwaiya táke de óile, tohón ek dóronor cúzuk asé, onumoti asé. Tao abar zani fúni endilla no goríbolla mana goijjé. Di félai de óile, tóile one uggúa knowledge loiban, íbar inkamor modde hálal háram dui dhoilla asé né. Zodiyó háram tákile kintu hálalo beci asé. Erimma misrito de óile tohón ek dóronor ejazot asé, tao abar erimma buzí sinti gorón bála noó. Tóile eddúr buzít faijjí, háram inkam zodi sorasori háramor de óile, íbar iftarir dawot kobul no goríban, íbar iftarir sóna fuçó kobul no goríban. Hé, íba zodi hoó, añár iftar, zodi añár inkam háram óileyo, kintu añí ín di de hálali foicá otóba manúicottú dár udár gorí di, tohón ejazot asé, tohón onumoti asé. Yíanor bibinno dolil adillayó asé, kitab kúille onora beggún faiban. Añí lomba no gorí, tobe ekkán ufohár. Zaráttun foicá hárami foicá sára ar kissú nái. Ruza zehétu hálali jiníc di rakíte hoiyé Allayó, Rosúleyó, إن الله طيب لا يقبل إلا طيب. Allah hálali jiníc kobul goré dé, hárami jiníc óile kobul no goré. Hálal óile kobul goré dé. Tóile ruza hálali di raká foribó, iftar hálali di gorá foribó. Éilla de óile onottú zodi háram inkam nái, háram inkam sára hálali kissú nái, dár loiban ek macolla, honikkattú udár loiban, korzaye hásana loiban. Korzaye hásana loi ruza uwá cúndor gorí haçaiban, Allaye onoré ruzar forifúrno sóab dan goríbo. Hárami jinícottún onoré Allah hefazot raikké de yían one buzít faribán. Zodi one korzaye hásana loiyóre zodi ruza uwá fuzzí aindóre ba iftar dileyó korzaye hásana loiyóre zodi hálali jinícottú don de óile manúicottú onor foicáre cubá no aifán, cóndoho no aifán. Bad baki ruzar fore íbaré one korzaye hásana loiyón de íbaré fuzi félaiban. Iín óile zará hárami inkam sára ar kissú nái, ítarar logó cúzuk lekki de kitab ola. Allah añára fottíkore ruzare sóhi torikare rakíbolla, sódka háirate sóhi torikare goríbolla Allah beggúnor toufik nosib formok. Hás gorí aziyar ayozon zará alhamdulillah zuan ókkole, alhamdulillah, ruzar muhábbot deháiye ebong masala masailor muhábbot deháiye, Allah, Allah Rosulor muhábbot deháiye de yíanoré kobul gorí Allah taala ítarare yíanor ekkán najator usila banai douk. Ebong aziyar program dekíyore aró zará zará bibinno endilla zuan ókkol dilor mazé muhábbot asé, masala masail manúicore cíkka donor, Allah fottíkore endilla program gorí gorí hókkani alem ólore dhakaiyóre masala masail zanaibolla, zanai dibolla Allah beggúnor toufik nosib formok. Amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.